There are a number of ways in which the European Union can be more effective in its support for democracy and human rights around the world. European policies in this area have improved in a number of ways in recent years, but there are currently a cluster of challenges which require the EU to think. Um, Qualitatively differently about the way in which it tries to further democratic norms around the world. Regimes around the world are making it more difficult for uh, organisations engaged in democracy support. So far, the European response to this has been fairly ad hoc and cautious in nature. It needs to develop a more effective approach at pushing back. Uh, based on principles of inclusion and transparency uh, to make sure that uh, activists um militating for democracy uh, still receive support the EU needs to work uh, more systematically with non-western rising democracies that are becoming more important foreign policy actors again this is something the EU has slowly started to do Uh, but uh, mainly in the fields of development and debates on responsibility to protect um that you needs to work to extend this cooperation into the field of democracy and human rights it shouldn't do this by trying to set up uh, high level concerts or leagues of uh, democracy as a basic strategic organizing principle of international relations but try to work from the ground up in a low key fashion To try and uh, articulate a genuine partnership with rising democracies on issues of global human rights.